Helo, shwmae, croeso i rifin arall o Radio Yes Cymru gyda fi Siôn Jobbins. Ac yn gyfaill i fi heddiw mae Colin Nosworthy, cyn-Gyfarwyddwr Cyfathrebu Plaid Cymru, a llawer o bobl eraill, un o'r bobl yna ar ddechrau Yes Cymru. A heno, ni'n mynd i gael sgwrs munudolad i hwn, sgeddwyd, yn sgil Paul dros y penwythnos am tueddiadau pleidleisio yn Senedd 2026 Cymru, yn Etholiad yn America, ond o'n i ddechrau off sy'n gloi, erthygl gen ti'n golwg 3-6 dim wythnos diwetha, mae'n nawr yn ganol dechrau mis Tachwedd, 2024, am dyddiau cynnar, nes i'n sefydlodd Yes Cymru. Oes ti'n gael yw polo hiraeth am hwnna, neu be o ti'n meddwl sydd wedi newid falle ar syni wrth i ni fynd i drafod, sefydlodd hi'n 2014 i sy'n mae'n 2024? Oedd e'n cathartic sgwennu erthygl am yr rhaid gweud. Fi eriod wedi sgwennu bron i 2000 o eiriau mor gyflym a hynny. Oedd e'n gyfle just fatha i fyfyrio ac i feddwl nôl i'r cyfnod 10 mlynedd yn ôl. Dwi yn meddwl nôl i'r... Oedd e'n rhyfedd y brofiad yna mynd nôl i dwyrain Glasgow a ymgyrchu gyda Alex Salmond a Nicholas Sturgeon. Mae'n rhan o hanes nawr, ond golled enfawr a atgofion cymysg i llawer iawn o bobl marwolaeth Alex Salmond. Ond, fi ysdi yna, Siôn, 10 mlynedd yn ôl yn sefydlu Yes Cymru. Ac mae lot o broblemau wedi bod, ond mae lot o lwyddiannau wedi bod hefyd. Ges i profiad anodd, ac ddim cynddrwg gan nifer o bobl eraill, ond dwi wedi dod i'r casgliad nawr bod ni anffodus i fod â Yes Cymru, ni'n ffodus iawn i fod â mudiad o fath, a mae angen trio comodi cymaint a phosib ond fe. Does yr un mudiad yn berffaith, a mae rhaid i ni trio achos ni'n wynebu bygythiadau i Gymru fel genedl, i lot o bobl Cymru ar hyn o bryd, ac mae rhaid ni fod yn cyfrin am bendithion a trio tu ôl i weledigaeth sydd yn cynhwysol ac yn wneud y gorau o Gymru, yr tiriogaeth ma sydd ni wedi etifeddu ac yr gwynllan. Ie, dwi'n meddwl bod rhaid ni... Mae gwleidyddiaeth yn anodd, mae'n gêm anodd. Prin iawn i'r pobl sydd allan o gwleidyddiaeth yn ti'n meddwl bod ni wedi llwyddo. Mae pobl wedi cael dolir, a dwi'n meddwl bod nhw'n werth cydnabod hynny am lot o resymau, a dwi'n sicr mewn pethau gallwn ni wneud lot o wahanol. A mae rhaid gweud, dwi ddim yn ges i brofiad anodd yn 2018. Dwi'n eisiau mynd mewn i'r profiad yna, ond fatha, dwi ddim yn swnio cynddrwg gan nifer o brofiadau pobl eraill. Reit, mae'n werth chi edrych, cadwch ar golwg 3-6 dim. Mae'n atgofiant y da sydd dechrau pethau pobl yn nghwm a dyddiau cynnar yna. Sefydlu mudiad fi'n credu sydd wedi trosffurfio Cymru. Colin, rheswm ni'n cael y podlediad fyr o bydd mae ar Radio Yes Cymru arach a podlediadau a YouTube Yes Cymru. Ydy, gwybod o beth wedi digwydd diwrnod diwetha, Etholiad America, lle mae Trump di ennill am yr ail waith. O'n i'n meddwl bydde Harris yn ennill, o ti, Colin, bydde hi ddim yn anffodus, ti oedd yn iawn i chi'r gwrandawyr Caerdydd, dwi a Colin yn byw yn Aberystwyth, ni'n angytuno â lot o bethau. O'n i'n wastad yn gwneud am y ffordd cymhodlon, a dwi'n meddwl bod ni'n gobeithio yn dysgu o'n gilydd. A wedyn y pod dros y penwythnos, tueddiadau pleidleisio pobl Etholiad 2026, mae'n 19 mis i fynd, so mae spel i fynd. Dwi'n deimlo mae rhywbeth tebyg fydd yn y pen draw, falle bod fi'n fel rhywun sy'n siarad beth bach yn pessimistig fyna. So, Llafur ar 30%, Plaid Cymru ar 21%, Reform ar 20% sef y newyddion mawr, a dyn fi cael toried ar 17, a wedyn Lib Dems ar 6 a'r gwyrdd ar 5, fi'n cael rhywbeth felly. Felly, os dwi'n cofyn iawn, dwi'n meddwl mae'n cael 13% o fot mewn set, mwyn cael un o'r 6 seddi yna. Felly, mae'n mynd i fod yn anodd iawn i'r gwrddion a'r sefydlydwyr ennill sedd heblaw bod nhw'n arbennig o gryf mewn rhywbeth fel polisi Lib Dems a falle sedd. Dwi'n meddwl, Caerdydd, falle dwi'n mynd siŵr i'r gwrddion. Felly dwi'n meddwl bod nhw'n edrych yn sicr 4 blaid. So felly, fel podlediad Yes Cymru, annibyniaeth ydy'r pen y daith i ni. Felly, i ni falle jyst trafod
etholiad yma, fel sy'n hwn yn arwain y taith annibyniaeth, achos mae angen Plaid Cymru mewn llywodraeth yn yw ffordd i hwnna ddigwydd, neu dydy jyst ddim ar agenda o gwbl. Felly, Col, beth ti'n i ti, gan ddechrau gan America, gan mae hwnna ddeth gyntaf, beth ti'n meddwl i'r gwerthu i'r mudiad cynrychiol ag etholiad Cymru, a fel cyn-cyfrwyddwr cyfathrebu blaid, falle y neges i Blaid Cymru hefyd i mynd mlaen i'r etholiad mewn 19 mis. Ie, just i sôn am American gyntaf, dyfa. Ac mae'n werth gweud amlwg, yn dyfa. Mae'n gynnyniad drychinebus i pawb sydd yn credu mewn gymdeithas war, yn dyfa. Mae hyn yn effernol, newyddion effernol yn wedig i, mae rhaid meddwl am pobl ar y melon cymdeithas yn America, rhai o grwpiau mwy o bregus. Ond dyma nhw'n fwtio dros Trump, dyma di'r peth. Wel, mae rhaid meddwl am y midwyr na sy'n mynd i cael ei erlyd gan yr awdurdod yna sy'n mynd i wynebu cyfnod effernol o anodd. Nawn ni ddod at weithredu Trump mewn munud, bod gael llais dau Gymro ddim gwahaniaeth. Mae'n lot i ddweud, ond mae'n bwysig gweud hynny'n gyntaf, dwi'n meddwl, achos mae pobl sydd angen bod yn blaen am meddyliad i pobl sy'n mynd i dioddau yn Gogledd America, ond mae yna goblygiadau yn amlwg i cyfyndiroedd eraill. O ran y ffactor sydd wedi arwain at hyn, jyst i fod yn athronyddol am eiliad, Siôn, fi ddim yn gwybod bod sydd yn gwybod bod fi'n fan athroniaeth. Ond, mae yna berig ond oes, a dwi wedi gweld lot o sylwebaeth sydd wedi gwylltio fi, ond sydd yn canolbwyntio ar dadansoddiad hunaniaeth, ar y ffactorau, wrth gwrs mae nhw'n ffactor, ond mae rhaid gweld hyn fel tueddiad yn does, ers i ni ryfryddiaeth ennill tir canol diwedd y 70au a cael ei derbyn gan y prif pleidio mewn nifer o wledydd, mae rhaid gweld hyn fel nid penllanw, ond fel parhad o dueddiad o symudiad at y dde, gan bod sosialaeth yn edwyno mewn nifer o lefydd yn y byd, yn dyfa. Nawr, a bod y consensus wedi shifto. Fi sy'n, a fydda ti ddim yn hoffi clywed hyn chwestiwn, fi sy'n gwylio ffilm am y coup d'etat yn Chile yn 73 yn ebyn Allende, lle oedd y arbrawf cyntaf o nifrifyddiaeth fyna yn cael ei gorfodi trwy arfau yn erbyn arlywydd etholedig, yn dyfa. So mae rhaid, gallu ti tracio hyn nôl cyn, degawdau, so mae rhaid gweld Trump, nid fel cymeriad, fi yn fwy o determinist na ti, Siôn, fel cymeriad sydd yn rhan o'r, sydd yn cael ei meithrin a llwyddo o fewn y cyd-destun ehangach hynny, ond achos dyw Trump ddim yn eithriad chwaith, mae gen ti nifer o wledydd yn Ewrop, mae gen ti Meloni, Le Pen, mae gen ti Awstria, Iseldiroedd, mae gen ti Brazil, sydd i gyd yn wynebu grymwydd yr adain dde eithafol, ac yn gymwys gwledydd Prydain hefyd gyda reform a UKIP gynt. So, mae yna batrwm fyna, a swn i'n dadle yr ateb i hynny yw gwleidyddiaethau sy'n dangos, sy'n gweithredu sosialaeth cadarn, sy'n ail-ddosbarthu cyfoeth, sy'n ateb y pryderon economaidd na o ddifri. So dyna un peth sy'n gen i ddweud am hynny. Mae yna hefyd cwestiynau tactegol yn does. Dwi yn meddwl bod yna cwestiynau tactegol, achos beth mae Cymru yn gallu wneud yn wyneb hynny yn gyfyngedig, hynny ydy, achos bod ni ddim yn annibynnol, allwn ni ddim mynd at raidd y cwestiynau economaidd yna, sydd yn hynod bwysig ac yn rhan greiddiol o'r ateb i giro y ffasgaeth sydd ar gynnydd, yn dyfa. So, mae'r tegwch ariannol yna, mae'r ail-ddosbarthu cyfoeth yn ddeiryddol ac rhwng gwahanol dosbarthau o fewn cymdeithas, yn dyfa, yn greiddiol y cwestiwn sy'n wynebu ni nawr. Fi'n pregethu ychydig bach, Siôn, so torri ar. Dwi'n cytuno dy lot ti'n dweud, a mae'n fethiant ar un ystyr i jyst dangos bydd llywodraeth gwahanol. Hynny yw, allai, dwi'n yn gwybod digon American o be fi'n dweud, Biden wedi wneud lot o waith yn cael swyddi, yn tyfu'r economi,
yn neud pethau'r ochr gwyrdd yn dod Ie, mae'n bwysig gweud, fi ddim yn athrylydd gwleidyddol, Na. fi jyst yn edrych ar y pwla ac yn gweld hanes ac meddwl, ie, mae'n ydy, dwi'n meddwl mai, a chi'n gweld na falle mwy da blaid lafur yn Prydain sydd yn poeni fi. Dwi'n meddwl hefyd, fi'n cofio Chris Bryant yn dweud, people like Wales, they don't like Welshies. Sydd yn ei ffordd i hefo'r ei hun, fi'n credu gyda elfen o wirionedd hefyd, neu oedd yn sôn am bobl o'r Rhondda. Hynny yw, beth oedd e'n dweud, mae pobl yn hoffi bod yn Gymru, yn rhan o Gymru ar wlad y stwff yn ei etholiaeth e, ond beth yn hoffi i bob pwrpas pobl fel ti a fi, Col. Hynny yw, pobl sy'n ffys o'r peth. Mae pobl yn teimlo sy'n pwyntio bus arnw am beidio bod yn digon o Gymro, bod rhywun ddim yn neud na'n bwrpasol. Mae hyn yn mynd ar rhoi cwestiwn bwysig yn y darn yma, Siôn, dwi'n gael ei ddweud. Beth yw Cymreigdod? Mae Cymreigdod yn cael ei ail ddiffinio gan pob cenhedlaeth. A dyma'r os ti eisiau bod yn obeithiol am pethau am eiliad, achos mae newyddion wythnos yma jyst yn, mae'n dragic, ond dydyn, mae'n dragic. Mae fe'n destun pryder i cynifer o bobl ar draws y byd, yn ywedig yn Gogledd America, ynddo fe. Ond y dyletswydd sydd arno ni fel Cymru, ynddo fe, yw diffinio Cymreigdod fel tarion yn erbyn y tueddiadau hyn, ynddo fe. A dyna'r gyfle sydd gen ni. Hynny yw, sy'n ail ddarllen stwff Raymond Williams. Dwi'n gwybod darllen Raymond Williams yn helpu o gwbl, Col. Mae bach chwyth yn cael ei wneud wrth dy gawdau, a dy ddim di ennill unrhyw ffoliad. Na, hynny yw, dyna trylydd, os heb os. Beth mae fe'n ail adrodd sgwrs mae'n cael gyda ffrind o Gogledd Lloegr yn gweud, yn genfygenus o Cymru, achos bod gennym ni y hunaniaeth sydd yn, ni'n gallu diffinio'n hunain erbyn, mae fe'n disgrifio fel cam ddehongliad o Saesnegrwydd, ynddo fe. Ond dyna'r cyfle sydd gyda ni, dwi'n credu, yw diffinio, mae pob cenedl yn ffrwyth dychymig, ynddo fe. Ond y problem da hwnna, Col, os gael dweud, os rhywun yn mynd i unrhyw, os rhywun yn penderfynu bod gan ddeall bod hwn ddim yn ddi a gwyn, a dwi ti na fi yn dweud hwnna, ond os rhywun yn dweud, oce, da ni'n mynd at diffinio cenedligrwydd gan y diwylliant, yr iaith, neu y triogaeth, neu symbol cenedligrwydd, sef beth mae cenedl normal yn neud, a bod ni'n neud e wrth gwleidyddiaeth. Wel, dwi hwnna, hynny yw, mae Rwsia yr un peth nawr o go nhw nôl 50 mlynedd nôl pan wedi fi a ti'n ifancach yn rhan o'r Undeb Sofietaidd, yr un pobl nhw. So, ydy cenedl cael ei ddiffinio gan ei wleidyddiaeth, a yr un pobl oedd nhw 70 mlynedd gynt pan Zar y gael. Mae'r pobl dal yn bodoli. So, os yna ni hefyd yn mynd i diffinio Cymru trwy rhyw fath o wleidyddiaeth, a rhyw fath o narratif o hwnna. Wel, mae'n construct ydy am wastad. Ydy, mae pob yn construct, ond dwi'n gwybod, mae'n berygl wedyn, achos os yw hwnna'n methu, yna mae pobl yn rhywbeth gendl hun wedi methu yn dyfa. Falle bydde fi a ti'n dweud ar un ystod, mae'n wir, ond hynny yw, os ydy'n dweud, mae rhaid ti'n credu yn set yma o ddaliadau i fod yn Gymro, yna beth wyt ti'n dweud i Gymro sydd yn siarad Cymraeg, beth bynnag yn gyfalafwr, neu beth bynnag yn dweud, lwc, fi'n credu, mae eisiau wladwriaeth rheoli hyn a hyn a llall, neu beth bynnag neu ddim, ydyn nhw ddim yn Gymro neu Gymraes wedyn. Felly, mae hwnna wedyn yn fwy o biciol fi'n credu na yr hen cenedloldeb diwylliannol ystrydebol y pobl yn fydd amdano. Ie, mae'n lot i ddweud yn y man o ateb i hwnna. Dwi yn credu bod e'n bwysig bod pobl... Mae'n bwysig galw Trump a galw reform beth ydyn nhw, sef neo-fasgwyr, ynddo fe. Dwi'n credu bod e'n gweithio o gwbl, a dwi'n credu bod e'n... Mae'n bwysig bod yn glin ynghylch beth yw bygythiad, ynddo fe. Ond dwi ddim yn cyfastu, y pwynt fi'n neud, mae yna gwahaniaeth bwysig rhwng yr ideoleg a'r arweinyddiaeth a y pobl sy'n cael ei dynnu atyn nhw. Dylid byth parddio yr unigolyn sydd yn cael ei camarwain neu yn diodde o gan wybodaeth sydd ond yn wedyn yn ystyried y pleidiau hyn. Achos ar ôl wyneb, mae rhaid cyd yn deimlo gyda pobl hynny sy'n wynebu, sydd yn gweld anghegwch economaidd, enghraifft, ac yn meddwl, dyna ateb. Mae job ni yw cynnig ateb sydd yn flaengar, sydd yn
cynhwysol sydd yn wahanol, ond sydd yn ateb y cwestiynau economaidd sydd yn wynebu pobl. So, dyna pan fi'n gweud mae angen diffinio, mae gen ni cyfle i diffinio Cymreigdod fel tarion yn erbyn y bygythiadau hyn. Dylid byth ystyried hynny fel unrhyw ymdrech i ddweud bod y pobl yna sydd yn cael ei dynnu atyn nhw yn ddiwerth. Dwi'n meddwl bod mae lot o waith wedi digwydd o, dwi ddim mor gyfarwydd ag y dylwn ni, o ran sut i siarad gyda pobl sydd yn cael ei denu at y mudiadau hyn, pasgaidd hyn. Ond mae'n bwysig bod ni byth yn ildio neu yn diar fel rhywun o fath y trafodaeth normal. Mae rhaid ystyried y pobl yna fel pobl gallwn ni ennill drosodd i polisi mwy progresif ynddo fe. Ie, dwi'n deall beth ti'n dweud, ac yn dactegol hefyd, mae'n sy'n gam gwad cadw weld yn pwyntio bysedd y pobl. Am ryw reswm, pan mae'r ddeun i hwnna, mae hwnna'n hollol dderbyniol. Ond dyna natur y creadur dwi'n credu. Dwi'n credu mae yna broblem ar y chwith. Dwi'n meddwl bod bobl yn efo lot o'r polisiau. Bydyn nhw'n noffi ydy'r pobl sy'n ei gweithredu nhw. A dwi'n meddwl yna elfennau sydd jyst yn dod drosodd. Mae eisiau jyst gadael pobl wneud camgymeriadau hunain, neu teimlo bod nhw'n mewn rheolaeth o rhywbeth. Ni mewn peryg o dweud pobl sydd ddim yn rheoli dim yn bywyd achos slodi i bob pwrpas. Bod nhw'n mynd i rheoli hynny'n llai achos bod ni'n mynd i edrych ar ôl nhw. A mae hwnna'n trop, ond hefyd yn wirionedd mawr da dde. Mae pobl yn teimlo maen nhw eisiau just wneud stwff i hunain, a dyn nhw angen rhywun dweithio nhw beth yn wneud. So, yn edrych ar etholiad, dwi'n gweithio Plaid Cymru gan nawn ni dros y symud at hwnna. Ddim yn mynd, i fi, ddim yn mynd at busnes stwff am ddim. Dwi'n meddwl bod ni wedi mynd mor bell y gallwn ni hwnna. Mae'r presgripsiynau am ddim, cynio am ddim i bawb. Y drwg da hwnna, heb bod chi'n rheoli'r holl systemau trethu a chwyddiant a bob dim, a ydych chi un lwmp o arian, ydych chi'n tynnu arian bant, gallai fod yn mynd ar rhywbeth arall. Ydych chi'n dweud, dyna, dy blaenoriaeth, dyna di natur gwleidyddiaeth. Ond dwi'n credu os yw blaid yn teimlo, os nawn ni rhoi stwff am ddim i bobl, a bydd pobl yn hoffi ni, dwi'n meddwl falle bod yr oes, mae'n zeitgeist dwi'n meddwl yn troi rhywfaint yn erbyn hynna. Felly i fi, dwi'n meddwl bod eisiau blaid gochel rhag y micromanager yma, a hefyd, da ni yma i edrych ar ôl. Ni eisiau mewn ffordd ymgryfhau pobl, nid bwydo pobl, a mae hwnna'n rhywbeth dwi'n gwybod sy'n gallu cael ei gamddefnyddio. Ond dwi'n meddwl bod yn wreidol o'n dactegol, dwi'n meddwl blaid bod chydig bach yn mwy clyfar na jyst meddwl bod ni'n ôl i gemryn yn ôl lle stwff fel hyn yn gweithio. Dwi'n meddwl y peryg mwyaf ydy bod na ddim atebion cyffwrdadwy yn cael ei cynnig i bobl sydd yn amlwg yn mynd i gwella safon bobl ynddo fe. Nawr, siwr fod fyddwn ni'n anghytuno ynglyn â'r atebion hynny, achos dwi'n credu'n yw'r mawr yn gwasanaethau cyffredin am ddim, ynddo fe. Hynny ydy bod rhywun yn gallu cael ddim yn gofod poeni am talu rent i allu byw mewn tŷ, dylai fod yn gwasanaeth gyhoeddus yn hwn mani. Ie, ond yn ateb yna mewn ffordd i stopio gwerthu tai cyngor ynddo fe. Neu bod yna cap ar rent. So dwi'n meddwl mae'r un polisiau, mae rhywun yn gallu derbyn, mae'n dweud, mae yna ddeddf yna, mae yna reswm dros y ddeddf yma. Fwy na bod rhywun dweden cadw'r gyda cymhariaeth yn rhoi arian i rhywun talu rent. Dwi'n meddwl mae eisiau ni edrych ar problemau strwythurol. A hefyd, dyn ni hoffwn ni mwy, ond dyn ni ddim yn annibynnol. Dwi'n meddwl dyna mae'n swystredig i fi am Port Talbot. Y lain i gymryd fyna oedd petai Cymru os nad i San Steffan yn gallu cadw Port Talbot yr agor, a heb yr ewyllus yn neud beth ydy blydi pwynt bod yn San Steffan? A dyna math o lain byddai'r ffôn wedi cymryd petai nhw'n blaid genedlaeth Gymraeg. Mae nhw nawr yn pwysio lein zero net, sydd yn mynd i ennill, achos mae'n swnio'n ddeallus os ti'n dweud mae'n sort of wneud sens, mae'n bwydo mewn i lot o bethau eraill. Bwydo mewn dde a chwith, achos mae'n dadal chwith yn erbyn big ecological stuff yn rheoli bywyd y pobl neu'n cymryd bod nhw'n costio mwy amser i adeiladu stwff, arian i adeiladu stwff. So dwi'n meddwl mae eisiau... Mae'n gyfleoedd i'r blaid pwysio naratif genedlaethol annibyniaeth, lle dwi'n meddwl bydde fe'n symud y ffenest Overton i wneud sens i ni, a bydde'n rhywbeth unigryw.
o'n i watcho'r fideo diweddar ar blaid, sy'n un da iawn dwi'n credu, mae'n edrych yn dda, ond i fi y gamp ydi, petai yw'n cael fy llyged, a gallen ni ddechmygu y Lib Dems, Llafur, hyn o'r Tories yn dweud y pethau yma. Ac y gwir oeddwn. Hynny yw, mae dweud, eich eisiau newid, mae Reform yn dweud yna. Dim ond llawer ddim yna. Ydych chi'n dweud, ni bobl neis, sef beth y fideo yn dweud. Ydy, mae pawb yn dweud hynna. Ydych chi'n gallu ffeindio rhywun sy'n dweud mae someone sôn wedi bod yn dda i'r busnes bach chi. So os yw'r peth yma'n rhy magnolia, neu chi'n cymaru gyda'r stwff mae'n Reform yn dweud, mae'n jyst yn galed. Mae'n lot mwy punchy, a mae'n lot mwy yn eich gwyneb, a mae'n neges mwy clir. Dwi'n meddwl bod blaid weithio'n trio rhy galed. Mae'n poeni, mae'n derbyn naratif Llafur bod y Welsh Nats yn bobl cas. A ni'n trio hanner amser wedyn, trio dweud, na, ni ddim yn bobl cas, ni'n edrych yn bobl neis. A dwi'n pobl yn becso hynny. Dwi'n jyst ddim yn gweithio. Dwi'n meddwl bod un pwynt i ddweud, hynny yw, i'r blaid o bosib defnyddio ond fe. Hynny yw, mae yna anhegwch amlwg yn y ffordd mae Cymru yn cael ei ariannu, ddim yn cael ei cyfrandeg o'r arian. Mae San Steffan yn llythrenol yn cymryd y pus o ran cyn lleiad o arian maen nhw'n rhoi i Gymru. Ac mae hwnna gyda goblygiadau i safon y byw pobl, i buddsoddiad, a draws y lad yn dyfa. So mae hwnna'n bwynt hollol syml, sut bynnag mae rhywun yn eisiau dewis y geiriau i cyfathrebu fe, mae yna wirionedd yn hwnna, mae yna anhegwch, mae pobl yn gallu deall ac y her i Llafur yw, mae rhaid iddyn nhw delifro. Mae nhw wedi bod yn sôn ers 15 mlynedd bod angen taclo'r issues yma, bwyd yn HS2, stad y goron, Formula Barnet. Does gen nhw ddim esgus ond i beidio wneud y bethau yna. Os na gen nhw'n wneud y bethau hynny, mae pobl Cymru yn dioddau gwerth biliynau o bunna yn dyfa. Mae hwnna'n syml. Mae hwnna'n hollol syml. Ti'n iawn, ond mae'r blaid ddim yn just poeri fe mas. Mae eisiau dynnu geiriau emotif. Dyma lle mae Farage yn wych. Mae'n dynnu geiriau emosiynol byr. Mae blaid wastad yn trio sbonio pethau mewn ffordd hirwyntog, achos bod yn ofni, eto maen nhw'n dilyn trwps Llafur bod cenedloldeb yn rhywbeth i bobl twp sy'n dim ond bita banerin, dy fe. So ni wastad yn trio profi bod ni ddim yn bobl twp. Siaradwch yn glir. Hynny, o'r line fyna di Wales has been screwed. Hynny, assets stripped by Westminster and Labour. Dynyddiwch y geiriau emosiynol. Dyw pobl ddim yn mynd i rhannu rhywbeth gallai Lib Dems wneud. A dwi'n poeni bod y blaid yn neud y stwff. Mae pobl yn gallu newid meddwl. Mae'n siŵr blaid deall, mae pobl actually yn gallu newid meddwl. Dwi'n mynd siŵr bod y blaid weithio'n teimlo bod yna'n bosib, bod nhw'n siŵr ddigwydd. Dwi'n hefyd dwi'n credu, mae'n ganrif yn y blaid sydd ddim eisiau... Mae'n hoffi eisiau cael pŵer, mae'n eisiau blaid gan mwy o fot wrth gwrs. Ond dwi'n meddwl, mae hwnna, fel yn rhaid dweud yn dwyrain yr Almaen, bydd ti'n hoffi hwn cael real living socialism. Dyma sy'n ma'n edrych yn dyfa. Mae hwnna'n golygu bod ti gyda cyngen, lle falle Saesneg ydy'r iaith y gangen yn dyfa, neu mae'n mwy drwythog. Mae hwnna'n golygu bod ti bobl sydd ddim yn mynd i fod yn heddychwyr yn y gangen ni. Mae hwnna'n golygu bod ti bobl sydd falle yn blaenoriaethau sy'n chydig bach yn wahanol ti. A dwi'n meddwl i pobl yn blaid, mae'n well nhw'n peidio cael hwnna a bod ar rhywbeth 20%. Bydd yn hoffi gan mwy wrth gwrs, ond dyn nhw'n gallu gwneud y cymodi yna. A dwi'n cofio, mae'n atgoffa fi o rali cyntaf Yes Cymru yn Nghaerdydd, ath yn syfdanol o llwyddiannus mwy nag o'n i'n disgwyl. Ac o'n i'n siarad, ond es i flaen y rali, dim ond achos ni'n trio ffeindio Adam Price mwyn rhoi corn siarad. Ie sy'n gyfrifol am trefnu y siaradwr y gyda hwnna, nes i'n gwneud bach o smyn fath So, o da fi corn siarad, a wedyn y boes o Gwent a'r boes ffwtbol yn dechrau chantio, so dyna pan yn dechrau. A o'n i jyst yn gweddi, ogi, ac oedd e'n cael mateb gret, a oedd e'n hwyl, ac dyna bydd angen os y pobl wedi galon am Brexit, a lot o bethau, a oedd just y peth. A dwi'n cofio rhywun do lan, in Saesneg, I really enjoyed the rally, but my wife didn't like the ogi bit. She felt it was a bit sort of, dwi'n beth y gair, then dweud, fi'n credu mewn ffordd bod e bach yn goman. Ac yn meddwl, ie, a dyna pam dydy mudiad cynnyddol byth di dod yn mudiad torfol. Hynny yw, mae'r mudiad cynnyddol yn hoffi, neu edmygu ar ryw elfen, y mudiad cynnyddolgar Gwyddelig. Sneud yr holl bethau dydyn ni ddim. A angofio am trais, dwi'n mynd sôn am hynny yw. Mae'n iconograffig iawn, mae'n lliwgar iawn, mae'n neud y defnydd mawr o hanes. Mae'r sefyllfa Cymru ar Iwerddon yn wahanol iawn hefyd, so dwi'n credu allu ti
trosblannu hwnna, ond mae rhaid i Ie, fod ma'n chydig bach ddiddorol, yn ma'n ddiddorol. anffws i bobl, a dwi'n credu mae yna bobl yn blaid sy'n ddim yn gallu delio â pobl os nag wedi'i cytuno 100% gyda nhw. A dwi'n meddwl, a mae pobl yn y cymoedd yn synhwyro hyn. Dyn nhw'n mynd i gwrth Gymraeg, bod nhw'n teimlo, it's nice, but it's not for me. A So, dwi'n dwi'n Trump teimlo yn bod dod. fi wedi sbonio athronydd, tymod, o'r le wy'n dod yn athronyddol Okay. tuag at yr issues yma, fath o determinist, Ie. tymod. Ond o fe, determinism a fath y ffactorau economaidd, sosial, cymdeithasol a'r dyryw, tymod, edwyno gladwriaethau sosialaidd ar draws y byd. Ond o fewn y gyfyngiadau sydd gen ni, o fewn y amgylchiadau sydd gen ni, mae dal gyda ni posibiliadau i wrth sefyll hyn. Achos mae stakes, tymod, un peth i ddweud yw mae stakes yn uchel yn dydyn nhw. Ydy. Yn yr ystyr, dwi yn credu bod Plaid Cymru'n gallu ennill yr etholiad, fi yn credu bod Plaid Cymru'n gallu dod y blaid fwyaf. Mae Paul na yn dangos bod hynny yn bosib. Mae Paul cyn hynny yn dangos bod mae'n bosibiliad go gri. A tymo beth mae rhaid i Plaid Cymru wneud yn dda iawn, oherwydd fel arall ni'n wynebu Plaid Cymru yw'r blaid sy'n gallu curo grymoedd ffasgaidd hyn, y reform, go iawn. Plaid Cymru sydd gyda potential i wneud hwnna. Yeah. Achos mae Plaid Cymru, yn amlwg, dwi ddim yn aelod o Blaid Llafur, ond mae Blaid Llafur yn wrthrychol mewn lle strategol anodd iawn, oherwydd maen nhw'n reoli yn San Steffan, maen nhw'n reoli yng Nghaerdydd. Dyn nhw ddim yn gallu gweud, gallwn ni newid pethau mwyn delifro hyn llall ag arall fydd yn ateb eich bryderon. Achos maen nhw mewn sefyllfa i wneud e nawr, a dyw pobl ddim yn teimlo fel bod nhw'n wneud e. Ond mae Plaid Cymru yn gallu cynnig gwleidyddiaeth cynhwysol blaengar sydd yn gallu cynnig ateb i bobl. Os gaiff e cyfathrebu yn glir ac yn effeithiol, mae bosibiliad gan y blaid i tynnu bleidleisio o'r pobl hynny, falle fydd ddim yn bleidleisio, neu fydd yn cael ei tynnu at y grymoedd bryglis iawn hyn. A mae yna gyfrifoldeb ar y blaid, a fi'n gwybod bod yna pobl yn gweithio'n galed iawn o fewn y blaid fydd yn sylweddoli hynny. Felly mae yna bosibiliad go gref a gall y Plaid Cymru dod y blaid fwyaf o blith y pleidiau. A fi'n gwybod bydd y pobl yna yn sylweddoli bod y stakes yn hynod o uchel, ond bydden nhw yn gallu codi'r gêm i gyrraedd y foment yn dyfa. Ie, a dwi'n meddwl bod yn werth, jyst hwn disgwrs yma ddim yn feirniadodd ar unigolyn. I fi, dwi'n meddwl bod yn rhywbeth i wneud at teulu Plaid Cymru yn dyfa. A mae mwy am meddylfryd Plaid. Ie, dyna lle dwi'n meddwl, hynny. Dwi'n meddwl i fi America dangos. Sorry, dwi'n credu... Sorry, cedi. Na. Dwi'n credu bod y bobl hyn hefyd yn sylweddoli gawson nhw etholiad llwyddiannus yn 2024 yn y eleni yn dyfa. Mae'n etholiad llwyddiannus. Y canran uchel o bleidlais eriod, canran uchel o'r nifer o aelodau yn San Steffan yng Nghymru eriod. Y brif gwrthblaid yn San Steffan yng Nghymru yn dyfa. Ond mae pobl yma fi'n siŵr bod Swyddog y Blaid yn sylweddoli bod y gêm etholiad yma yn wahanol iawn. Mae'n gofyn am patrwm ymgyrchu, mae'n gofyn am tactegau wahanol iawn. Mae hefyd yn, mae'n gofyn am fuddsoddiad ac helaeth, ond dwi am gwybod o'r pobl yna yn sylweddoli hynny o bydden nhw yn cwrdd. Ydy, hynny, dwi'n teimlo, ni wedi colli 6 mis ymgyrchu. Fi'n deall ar ôl etholiad, mae pobl brinio, nath ni'n wylio haf. Dwi'n jyst yn bai, ond dwi'n meddwl, mae yna stwff gallen ni wneud yn misoedd diwetha, a fel ti'n bod Colin ni wedi trafod hwn yn Aberystwyth am cael rhyw fath o rally stryd, sef rhywun yn llythrennol ar boc sebon, Melin Drafod, yn sôn am stad y goron, rhywbeth 20 munud syml, mwyn sy'n dal, a dyma rhywun ti'n lluniau ar social media rhannu fe, mae'r blaid yn lleol wneud e. Dwi'n meddwl, mae dyna'r unig math ymgyrchu gall y blaid wneud i gero reform, os gallwn ni byth cymharu gyda nhw ar y we. Ond mae rhaid yna digwydd yn Sgywen, yn Cwmbran. A dwi'n credu bod y blaid, dwi'n mynd deall pam y blaid ddim yn gwneud hwnna. Mae'n mysio arweiniad o'r... Dwi'n meddwl bod yn deg dweud... Dwi'n credu sy'n aelodau hefyd, neu stwff hefyd. Mae rhaid i beidio,
dwi ddim yn deg disgwyl i llon llaw o gwleidyddion ysgwyddo'r holl beth. Ond mae rhaid creu mood music. Mae pob corff gyda'i diwylliant corfforaethol. A dwi'n meddwl mae diwylliant corfforaethol Plaid wedi bod yn bobl neis sy'n gweithio'n galed ac yn ddiwyd, ond hefyd wneud 100,000 o bethau eraill i gadw'r diwylliant Cymraeg a Chymreig i fynd. Mae Plaid yn un o pecyn o stwff wyt ti'n at yr cymdeithas. Mae 'da ti Melin Drafod, mae 'da ti, mae pobl eraill yn ysgolion, mae'n neud stwff gwyl Cerdant neu beth bynnag, dwi'n neud y pyred gwyldewi a mae pobl yn neud y stwff yma. Ond mae rhaid i bob pwrpas dwi'n credu cysegru y 19 mis nesaf ar gyfer. Achos mae'r etholiad 2026 i fi mynd i fod mor bwysig 1922 yng Nghymru, lle mae'r llafur yn cymryd dros o Lib Dems. Ac os ydy'r reform yn ennill etholiad yna, does dim mynd yn rhwy'n wedyn, ond fel ti'n dweud, os yw'n Plaid Cymru... Dwi am credu bod mae gen ti bwynt am ddiwylliant Blaid, dwi'n meddwl bod yna modd dadle gyda y diwylliant yna gen i. Mae rhaid i pobl sy'n bach llain stymydlyd am stwff sy'n swnllyd ac yn lliwgar ac yn hwyr ac yn tynnu mewn boes sy'n gyrru tracsis, boes sy'n gweithio mewn butcher, siop butcher y dre, pobl sy'n hoffi ceir, pobl sy'n hoffi mynd i rallies ceir, nid rallies gwleidyddol. Mae'r Blaid angen i siŵr bod pobl yma'n teimlo'n gyfforddus a bod nhw'n cael ei edrych lawr yno. Ie, dwi'n credu bod yna issues am... Mae yna issues am ddiwylliant y Blaid. Mae yna issues am ddiwylliant Blaid. Y prif peth dwi'n ei deimlo yw bod angen i'r Blaid ymddiried yn llawrian mwy yn ei hylodaeth. Hynny yw, bod tynnu ar sgiliau aelodau a brifydydd nhw yn bwysig, a bod pobl yn gallu bod yn gyndyn ynghylch hynny. Amser maith yn ôl fi sy'n gweithio i'r Blaid, ac fi sy'n un mwy gyfrifol a phobl eraill o fathau meddwl bod fi'n gwybod yn well, ynddo fe, bod fi'n gallu gweud wrth fi'n gallu gweithio mas strategaeth. Ond y reality ydy, dwi'n meddwl, a dweud y gwir, mae hyn yn ddiddorol o cymaru gyda SNP yn y cyfnod na arwain lan at y referendum, ynddo fe. Yn y bôn, oedd yr SNP ddim wedi cynllunio yr enfau sefydliadau daeth allan o nunlle. Actually, nath nhw colli reolaeth dros yr ymgyrch yna. Ac oedd e'n hynod, oedd e'n llaw iawn mwy llwyddiannus na gytason nhw wedi trio reoli pob dim. So mae yna rhyw elfen o ymddiriadaeth yn aelodau ar lawr gwlad. Ond ti yn iawn, mae yna fatha gyndynrwydd o ran mabwysiadu rai dillio ymgyrchu, sydd yn gyfarwydd iawn i unrhyw un sydd wedi ymwneud â'r mudiad cenedlaethol yn defnyddio tactau hynny trwy'r amser. Dwi ddim yn cwestiwn llythrennol Gwynfor yn neud. So'r holl bobl dwi ddim yn deall i'r Blaid Plaid Cymru yn marcho dros Tryweryn Lerpwl. That's literally beth oedd Gwynfor yn neud. Dwi'n cofio mynd i'r rali ym Mhontypridd yn had rhywbeth yn 80au. A'n had yn dweud, sa'n cofio os mae treth y pen. Dwi'n credu beth sy'n dŵr ar e. A ni'n gofyn pam ni'n marcho hwn, dweud, basically, Siôn, pan mae Gwynfor yn teimlo bod y Blaid yn doldrums, mae'n cael ymgyrch am ddŵr, a mae pobl yn marcho am ddŵr. Ac i'n meddwl, ond mae'n iawn, does dim yn bod da hyn. A dylen hynny, mae'n eisiau Blaid Peter... Mae'n eisiau Blaid siw bod ddim. A dyna'r mistake fi'n cael y Democratiaid yn America. Daeth i cael ei weld yn ffrynt i pethau eraill. So mae eisiau Blaid ni siw bod ddim yn neud, bod ddim yn dod y ffrynt i fudiadau eraill. Mae'n Plaid Cymru yn ffrynt os yn y bon, annibyniaeth i Gymru, a codi Cymru fel gwlad a gwella economi Cymru. Dwi'n meddwl rhan o beth ar i gemilltir rawr. Dwi'n meddwl pobl yn teimlo bod yna grŵp wedi cael polisi trwyddo bod yn gwneud hwnna. Mae eisiau Blaid Peter, ond mae eisiau... Oedd Gwynfor yn tynnu rallies rhwng yr il, a mae hwnna'n iawn. Dwi'n just goffyn yn gloi. Hynny, mae eisiau... Hefyd, dwi'n meddwl hefyd y Blaid Ganog angen dweud wrth cynghorydd newch hwn. Mae rhaid i chi ddosbarthu'r daflen yma cyn Nadolig. Just newch sortwch mas. Hynny, mae eisiau... Os yw Yes Cymru, heb unrhyw hyd y gwni staff llawn amser, yn gallu cael 25 grŵp, byneriad bontydd, mae pobl yn chwerthin ar hyn. Ond mae miloedd y bobl wedi gweld hwnna, mae miloedd mwy wedi gweld y social media sadwrn di Sul. Mae wedi tynnu pobl ti'n gweld, dwi'n pawb fel ti'n gweld, ddim yn offi canfasio, sa'n offi canfasio.
Ond mae wedi bod yn effeithio, mae'n dangos o rhywbeth ni, mae'n eitha hwyl, mae'n werth wneud e'n pen parket, ti'n gweld pobl yn canu corn. Os Yes Cymru gallu ni na, dys bosib o rhai cwmni i cael cynghennau nhw i dosbarthu taflen am winter fuel neu crown estate. Ond mae'n neud yn rhan o strategaeth yn arwain at yr etholiad. Dyna sy'n ti wedyn yn magu brwdfrydedd aelodaeth i bobl, a wedyn maen nhw'n barod i wneud y canfasio caled, dechrau nawr, ond yn agosach etholiad. Ie, mae'n ddiddorol achos dwi'n meddwl bod yna rhywfaint o... Mae'n ddiddorol bod ti'n gweud, wrth gwrs fydd y blaid yn gwneud llaw iawn o bethau hyn i dat rhyw bwynt. Mae'n rhyw elfen o... Mae'n ddiddorol cymaru gyda Yes Cymru, ac fi'n meddwl lot o broblem Yes Cymru yn deillio o ffaith bod lot o pobl ddim yn gyfarwydd gyda mudiadau ymgyrchu. Lot o pobl newydd wedi dod mewn a ddim actually yn gyfarwydd gyda beth yw rôl mudiad ymgyrchu mewn gymdeithas. Fatha mewn gymdeithas sifil yn dweud. Achos bod nhw'n meddwl, fi'n cofio cael loads o negeseuon gyda Melin Drafod yn gweud, ydych chi'n blaid gwleidyddol? A fatha, be? Hynny, fatha, na, dyn nhw'n cefno, ti'n meddwl, yn blaid gwleidyddol, chi eisiau trio disodli? Wel, na. Ond fi'n meddwl bod y gwrthwyneb sy'n wir fan hyn, mae rai pobl yn camddiffynio beth mae blaid gwleidyddol i fod fel. Neu, maen nhw'n meddwl, dyna sut mae pleidion San Steffan yn ymddwyn, felly mae rhaid i ni ymddwyn yr un ffordd i fod yn blaid gwleidyddol. A fi'n deall hynny, mae hynny o'r rhan eisiau bod yn brifweinidog, a mae'n ti edrych fel rhywun, wedyn mae Trump ti ennill, ond hynny, so dwi'n deall hynny, a dwi'n mynd ddadl dros bydd yn gwmpas a edrych yn siabu, dwi'n credu bod hwnna'n gweithio. A dwi'n meddwl bod ond mae eisiau, mae gwleidyddiaeth Cymru'n wahanol, dwi'n meddwl, dyma... Wel, mae eisiau gorffen, gafon ni, oedd y Solid Street a Yes Cymru a Aberystwyth pethefnos yn ôl. Person newydd ymylodi, person na'n chwifio Baneri i sadwrn diwetha. Pobl yn dod lan yn cael sgwrs. Ti'n gwybod cysle fi, mae pobl sydd ddim dod dim dod i cael sgwrs ar gyfan. Ond mae'r bobl sydd wedi cael sgwrs, wedi gweld stwff. So mae hwn yn pethau yma yn gweithio. Beth sy'n cael sgwrs ar Twitter dyn nhw'r blaen, am lladd ar Baneri a'r Bontyddol. Y pwrpas yna ydy cael pobl at ei gilydd, cael pobl yn gwneud stwff. Wedyn mae sy'n law allu cael nhw dosbarthu taflenni, a mae sy'n law canfasio. So ti eisiau creu y brwdfrydedd yna mwyn cael pobl yn weithgan, a dyna literally y pwynt. Os rhywun wedi gweld hwnna, maen nhw'n ddeallusol ddall beth yw pwrpas. Mae rai gweud, mae lot o ffyrdd o fyniadu as Cymru llawr mudiadau eraill, ond dyw byniadu pobl am fynd mas gyda Baneri a wneud rhywbeth y dangos cefnogaeth, ddim yn ddilys fel fyniadau. Ydy, a hefyd... Mae pob un mudiad sy'n ymgyrchu dros unrhyw beth, sydd o ddifri amdano fe, yn wneud y fath na o beth. Just dim ots, faint ohonyn nhw sydd, mae grŵp o bobl yn dod at ei gilydd mwyn achos, yn cael effaith, a mae fatha parddio nhw am wneud hynny yn hyd bost yn fy marn ni. Mae'n hollol greiddiol i ymgyrchu i fynd allan y strydoedd a dangos cefnogaeth yn wahanol ffyrdd. Mae pethanu y pobl yna yn... A dyna lle dwi'n meddwl mae mor bwysig rhaid Cymru wneud y math yn beth a cael o rally street dwi'n credu ar stad y goron sydd yn issues sydd yn corddi pobl sydd hefyd yn dod agos y pwrpas blaid a dwi'n credu y blaid ystyried wneud etholiad 2026 fel referendum ar stad y goron neu yn etholiad yn y cyllideb sy'n dod lan yn fian o stad i Llafur yn datganoli stad y goron i Gymru bod Plaid Cymru bod yn erbyn e. Ond mae hynna'n bwysig. Mae hynna'n bwysig. Mae'n ffeithio a buddsoddiad yn cymunedau. Wel, wrth gwrs. Mae'n hollol greiddiol i safon y byw pobl. Ydy, a mae hefyd yn mynd... Ydy, gan y gorllewi, mae'n mynd i fynd mewn gyda melyn yn gwynt sy'n beth mawr, cable sy'n beth mawr, pylon sy'n beth mawr. So mae gyd yn tynnu mewn gyda rhywbeth sy'n eitha poblogaidd. A i lot o bobl sy'n bwysig, dwi'n pylons ddim yn poeni fi lot, ond wedyn dwi'n byw yn cefn gwlad. A i lot o bobl, mae hwn yn bwysig iawn. Ac os chi'n diastyru hwnna, chi hefyd yn mynd i golli elections, a mae hwnna'n math o beth mae'r reform wedi wneud. So mae eisiau blaid bod yn swnlltig yn lliwgar i wneud y pethau yma. A os wneud yn nawr, yna pan mae'r etholiad yn dod, bydd na fwy o bobl i canfasio, ond dwi'n meddwl bod rhaid ni ddechrau edrych ar... Ond fel fi'n gweud, Siôn, mae yna lle i fod yn, os chi'n cefnogwr o Blaid Cymru, i fod yn obeithiol iawn. Mae bosibiliad yna. Mae bosibiliad go gref yna. Nawr, ac dwi'n siŵr bydd pobl llawer pwysig cach na fi yn gwrando ar hyn ti'n gweud, Siôn. Na, dwi'n gobeithio, fe ti am col, falle bod fi jyst yn teimlo'n... Eto, dwi'n meddwl,
dyma beth i dagrau, beth ni nawr yn trafod blydi reform, sydd ddim yn mewn pŵer, sy'n anebygol o fod yn llywodraeth. Yn unrhyw le, wel, dyn nhw, ond dim yn Cymru tro nesaf. Dwi ddim yn credu bod y lain i ddelio gyda nhw, a dilyn beth o ti'n sôn yn gynharach 10 awr yn ôl. Bod y lain, you should be ashamed of yourself at Farage, dyw hwnna ddim yn gweithio. Dwi'n eisiau chwyth, a dyma problem eto democratiaid, a drosodd fel pobl chydig yn piwys. Mae blaid hefyd yn cynnig weld yn rhywbeth neis, pobl neis, bach yn soft. A mae sheim o pobl ddim yn gweithio. Dwi'n meddwl eisiau, mae i gweithwyneb fi'n meddwl bod pobl, mae'n corddi pobl, achos dwi'n ddim eisiau rhywun yn gweithio. Gwirionedd yw hyn, Siôn. Mae blaidlais i reform yn wastraff blaidlais. Dim ond Plaid Cymru sy'n gallu curo Llafur. A ti'n gwybod sut dwi'n gwybod hynny? Yw, cyn lleiad mae reform a Llafur eisiau siarad am bygythiad Plaid Cymru. Hynny yw, maen nhw eisiau trio gweud, pwy yw Plaid Cymru, erioed wedi clywed amdano nhw. Nag ywen Etholiad. Hynny yw, ni'n sôn am y blaid sydd yn polio yn ail, yn agos neu yn bellach i ffwrdd. Ond fatha, y gwirionedd ydy, dyna y gwirionedd. Y gwirionedd ydy, mae'r etholiad yma yn dewis rhwng Llafur a Plaid Cymru pwy sy'n reoli Cymru. Dyna yw dewis. A dyw hynny ddim yn spin. Mae'n reality, achos dyw'r ffwm ddim eisiau ffurfio'r llywodraeth, ddim eisiau cynnig atebion go iawn i bobl. Maen nhw jyst eisiau y cyflogau sy'n dod o fod yn aelod o Senedd, a fatha y cam nesaf tuag at cymryd grym yn San Steffan yn dyfa, neu arwyddo agenda Trump yn Prydain. Ond mae Plaid Cymru yn gallu cynnig llywodraeth amgen. Gan fod ni'n trafod hynny, Col, mae hwn yn gwestiwn sy'n ei godi, a Plaid Cymru propped up your Labour in Assembly. Mae'r ffaith bod Plaid Cymru tylu nôl hwnna, mae Llafur dal mewn grym yn awgrymu bod y propping up yna ddim yn wir. Ond, y lain i fi, mae Siôn yn codi, yw bod Brexit sydd wedi Farage wedi propio lan y Tories. A trust yn pwy bynnag oedd i delio. Ond, be fydd pobl yn dweud yw... Mae'n anodd i blaid, os mae blaid yn agosach yn blaid Llafur na reform yn dweud, neu'r toriad. So, mae'n anodd gweld, a beth tawn ni yn wleidydd, dyn ni'n dweud, wel, Plaid Cymru ddim wedi ennill. Does ddim wedi ennill mwy afrif, does ddim gael 50% o seddi, 51%. So, pwy mae pobl yn mynd i wneud coalition gyda. Fi'n credu na'n ffordd, bydd hwn yn lot o trafodaeth amser etholiad, so mae eisiau bod yn bawn dan yn awr. Mae rhaid i'r blaid fod yn dyr, y nod yw dod yn gyntaf, dyfa. Mae rhywun gallu dweud na, rhaid gwestiwn. Y ras yw, pwy sy'n dod yn gyntaf, dyfa. Ac mae yna gyfle i'r blaid dod yn gyntaf. Wedyn, mae pwy bynnag... Mae cwestiwn yna'n dod yn amaethnasol bron yn yr ystyr, hynny yw, os ti'n dod yn gyntaf, mae gen ti hawl i ffurfio llywodraeth. A dyna dyle nod y blaid fod, llywodraethu ar ei pen ei hunan, dod yn gyntaf. A mae hwnna'n realistig, ynddo fe? Mae hwnna'n realistig. Beth yw'r ateb pan mae Will Hayward yn dweud oedd gofyn rhin a rhywbeth, well, who would you be in a coalition with, because you're not going to win 51% of the vote. So be mae'r rhin yn dweud i hwnna? Neu rhywun ar stryd, bod nhw'n gofyn tirth canfasio? Wel, swn i'n gweud, beth na Sam yn rhwng 2007 a 2010, sgofio'n iawn, 2011, oedd cynnal llywodraeth leifrifol ynddo fe. A mae hwnna'n bosibiliad. Ac ydy, tymod, nawn ni ofyn am cefnogaeth Llafur i cefnogi llywodraeth Plaid Cymru, nawn ni ofyn am cefnogaeth ar y cyllideb ac yn y blaen. Dewis nhw wedyn ydyn nhw eisiau cadw Plaid Cymru mewn grym neu beidio. A dwi'n meddwl bydden nhw'n dewis cefnogi ni ar rai issues mwyn sicrhau bod grymoedd eraill ddim yn cymryd grym. Ond dwi yn credu bod y dewis yn y ddoliad yma yw pwy sy'n dod yn gyntaf a'i Plaid Cymru neu Llafur, achos ni gyd yn gwybod bod y plaid eraill ddim yn realistig yn gallu cyrraedd yna. Ond, mae gan y blaid y potential yn neud hynny, dwi'n credu. Gaf fi just dweud fy merch, bydd cordio text o'na i wneud thing. Mae hwnna'n, hynny yw, dwi'n meddwl hefyd gallu dweud, wrth reform, hynny yw, pwy ydych chi'n credu bod chi'n mynd i gwydweithio gyda'i i greu llywodraeth yn dyfa? Hynny yw. Pwynt i wneud yw, mae'r pleidie eraill yn geisio fframi a narratif fel bod Plaid Cymru ddim yn bodoli. Mae wastad yn ddiddorol i fi bod cymaint o sylwebwyr Llafur a Reform and Tories yn gweud, pwy yw Plaid Cymru yma, yn bodoli? Ond achos bod nhw ddim eisiau wynebu'r reality, dyna reality bod
bod Plaid Cymru, mae Plaid Cymru'n ail ar hyn o bryd, gallen nhw ddod yn gyntaf. Mae'n no-brainer yn dydi e. A dyna'r pwynt sydd angen wneud wrth pobl. Wel, chi'n gallu dewis, tymod, gallai Plaid Cymru dod yn gyntaf os chi'n dewis wneud hynny, os chi eisiau newid y llywodraeth, tymod. Hynny, dwi'n meddwl, eto mwyn cael annibyniaeth, mae rhaid ni cael llywodraeth yn y Senedd sy'n cefnogi annibyniaeth, sy'n mynd i creu strwythurau i baratoi'r gyfer, a hefyd dangos bod y Senedd yn gweithio. Yn yna pan fi mor grac y Blaid Llafur, yw bod mor effernol a useless. Ac eto fi'n deall pan mae'n Plaid Cymru sy'n dweud bod yn useless. Mae pawb yn cytuno da, mae yna pobl Llafur yn cytuno dyna. A maen nhw wedi lladd y freuddwyd y datganoli'n dyfa, achos maen nhw wedi gwastraffu 4 mlynedd ar ddeg. Ond 14 mlynedd i creu naratif yn erbyn San Steffan, dangos methiannau San Steffan, methiannau datganoli, ond bydd yn bwysicach i nhw dyddio jingwistiaeth gwrthtori a jyst wneud dim byd a bod yn ddiog. Wel, y pwynt fi'n wedi gael a dod chi o blaen. Ond mae eisiau blaid creu coleg o gyfryngau hefyd, ond dyna. Eto, dwi'n gwybod bod yna swnio fel bod ni'n rhoi bai ar pobl yn y canol, a nid dyna yw. Mae rhaid eto, bod yna rhyw ffordd o cymell lot o bobl sydd gyda amser neu arian neu gyda sgil, mae yna bobl sydd yn cyfryngau, sy'n rhaid cael nhw mewn. Mae podcast yma'n llythrennol creu cyfrif Zoom, recordio, sticio ar YouTube, a trwy pocket Anchor FM, sef Spotify nawr, i rhaid ar-lein, a dyna gyd yw e. Gallai lot o bobl eraill bod yn gwneud hyn, dyfed. So mae Cyr y Marshall yn mynd i ymuno da'r teulu Radio Cymru, bydd hi'n cyflwyno podlediadau, bydd yn offi gweld pobl eraill yn neud, neu creu podlediadau hunain. Ond mae eisiau mwy o stwff yma, mae eisiau rhyw ffordd hybu'r ecoleg yma, bod yna'n wahanol eisiau just annibyniaeth a just pwerau Gymru. A byddwn ni'n dweud bod hwnna'n flaenoriaeth. Mae eisiau cymell hwnna mewn rhyw ffordd. Dwi'n gwybod sut bydde ti'n neud. Wel, mae eisiau just dwi'n eisiau pobl wneud stwff. Hynny yw, build it and people will come. Dwi'n meddwl petai'r blaid yn neud stwff yma, bydde pobl yn fod yn rhoi 5 pint y mis neu 10 pint y mis i gefnogi stwff fel hyn. Pam ddim radio... Pam ddim radio Plaid Cymru, neu Cymru heddiw neu enw y generic fyna, lle mae staff y blaid yn holi aelodau seneddol yn Cymru ag San Steffan, yn holi pobl eraill am gwahanol bethau, sticio fel an wedyn fel podlediad. Pam ddim? Hynny yw, mae'n job eitha hawdd, ni wedi trefnu hwn mewn galwad ffôn eithio, dwi'n meddwl. Mae eisiau just... Dwi'n gwybod pryd nes ti weid e, ond nes ti agoffa fi o dywediad yn Iron Bevan pan nes ti weid rhywbeth am yn y canol. Achos, ti'n meddwl y dywediad, you stand in the middle of the road, you get round. Ond dwi yn meddwl, actually, mae dywediad na yn bethnasol iawn i'r cyfnod ni dynion ar hyn o bryd, yn dyfe. Achos un ffordd o ddohongli, Canlyniad America, canlyniadau gwledydd gwahanol ydy, mae llywodraethau gwan centrist yn hwyluso, yn gallu hwyluso symudiad at yr agenda eithafol. Wrth gwrs, ydy. Heblaw, fi gyda'n 100% col, heblaw dwi yn bod beth sy'n cael ei alw yn Marxist diwylliannol wedi llorio y chwith am y 10 diwethaf. A mae wedi bod ar sawl ystyr yn disaster. Achos mae wedi rhoi yr holl tropes i'r dde iddyn nhw erbyn y chwith. Mae hefyd i gael ei gyda chwith ddim wedi trafod lot o stwff baramenyn fel economi. Anghof economi gwaith, galw fe'n gwaith, galw fe'n cyflog gwell, galw fe'n tai gwell. A dwi'n meddwl i fi, mae'n ei bod yn diversion, effeithio Yes Cymru, effeithio SNP. Dwi'n meddwl bod sawl elfen i bod yn dda i Gymru, dwi'n meddwl bod Black Lives Matter fi'n ar rhywun lle gwneud cwestiynau, dwi'n gwneud tweets da'r cyfring fe yna sy'n erbyn Ukraine, fi'n hapus gyda. Ond dwi'n meddwl yn y Gymraeg, mae wedi bod yn cic yn y penol i'r diwylliantiaeth Gymraeg i cael mwy o bobl gwahanol cefndiroedd yn canu ag ar teledu ag ar radio. So dwi'n meddwl bod Black Lives Matter wedi bod yn wych i diwylliantiaeth Gymraeg. A dde just beth oedd angen, dwi'n meddwl, ar y diwylliant yna. Ond dwi'n meddwl lot o bethau, dwi'n meddwl mae wedi golygu bod y chwith ddim wedi cael ei gweld bod nhw ddim wedi bod yn trafod stwff sy'n flaenoriaeth i bobl. A dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn broblem. Dwi'n gofod herio hyn, Siôn, achos bod ti'n allan o gyd dwi'n bod yn dyfa. Dwi yn credu bod angen ateb y problemau creiddiol, economaidd ac anhegwch a angyfartaledd incwm yn bendant. Dyw'r
Pan mae pobl yn gweud, mae'n cwestiwn diwyllian yma yn ymylol, dwi yn meddwl weithiau, dwi ddim yn credu eu bod nhw. Mae'n eitha difyr clywed braidd Cymraeg yn siarad am hwnna, achos dwi ddim yn credu bydden nhw'n derbyn o'r iaith Gymraeg yn mater ymylol, ond ddibwys yn dyfa yn yr un ffwrdd. A dwi ddim. Ond, ti'n un o pethau gorau y gallu wneud i'r economi yn dyfa, i wella bywyd y pobl, i cryfhau economi Cymru, bydda i, ac pobl ddim yn hoffi clywed hyn, ond un o'r yn hynna clasurol economaidd, mae ffinio mewn fido yn rhwyster enfawr i twfr economi. Mae hwnna'n just yn reality, right? Nawr, mae pobl yn gweud, mae cwestiwn, bydde rhywun yn gweud, mae cwestiwn hawliau midwyr yn ymylol. Nawr, ar lefel fwysol fi'n anghytuno gyda hynny, achos fel fi'n gweud, mae Trump nawr yn bygwth bywydau llaw iawn o bobl sydd wedi mudo i'r wlad yna, a mae'n erchill o beth i weld. A dwi'n credu yn fwysol bod y cwestiwn ffiniau angen cael ei ateb mewn ffordd cynhwysol a deg i'r pobl hynny, a bod angen bod yn croesawu pobl o... A mae hwnna'n hollol... Ond, gobeith cynnig. Os chi eisiau torri fe lawr i dadl contract mae economegwyr a dyn ddim yn ei ddeall, bydde economegwyr clasurol yn derbyn bod rhwystro symudiad pobl yn economaidd syniad gwael iawn. Nawr, dim dyna reswm fi'n cwestiynu ffiniau ar eu pwrpas, ond yn economaidd yn clasurol, mae rhwystro symudiad pobl yna yn niweidiol, ac un o hybiau mwyaf gallu di wneud i economi Cymru ydy llacio reol y mewn fido. So dwi ddim yn cwestiwn ymylol i'r economi. Ac ond dwi eto dwi'n derbyn, dwi ddim yn peth poblogaidd iawn i ddweud yn yr achos yma, ond dwi'n credu yn gryf iawn bod angen wneud achos emosiynol iawn dros hawliau midwyr. Mae Cymru, mae llythrennol pobl wedi mynd allan o Gymru o De Cymru yn y 30au i frwydro yn erbyn ffasgaeth, colli bywydau yn erbyn ffasgaeth ac yn y 40au yn dyfa. Mae rhaid i ni ac wedi croesawu pobl sy'n ffoi Franco a gwledydd eraill sydd yn dioddau ffasgaeth. Fel o'n i'n cael ei atgoffa yn y ffilm am Elendau, oedd Prydain wedi cynnig lloches i lot o bobl oedd yn ffoi Llywodraeth Pinisiau. Mae rhaid i ni fod yn driw i gwir daliadau a gwerthoedd pobl Cymru dros cenedlaethau o croesawu pobl ar draws y byd. Ond dwi'n meddwl pobl yn gweld hwnna'n rhyfedd wedyn pan mae rhywun yn sôn am... Wel, dwi'n meddwl bod hwnna'n amhosib i etholiad ar hwnna. Dwi'n meddwl bydde... Os ydy rhywun yn cymryd lein pyr ar hynny, mae rhywun i bob pwrpas yn dod i ben ar wladwriaeth, gendl-wladwriaeth, a mae pobl yn hoffi'r gendl-wladwriaeth. Y broblem i ni yng Nghymru yw, maen nhw hefyd mae lot yn hoffi gendl-wladwriaeth Brydeinig, dyna mewn ffordd i crux yr issue, ydy pobl eisiau gendl-wladwriaeth Gymreig neu Brydeinig. Ond os yw pobl yn teimlo bod y gendl-wladwriaeth ddim yn gallu penderfynu beth yw'r natur y genedl yna, a bod nhw'n rheoli'r ffiniau yna, bod nhw'n teimlo, bod nhw'n teimlo'n dirfodol, bod nhw ddim gallu rheoli bywyd nhw. So dwi'n meddwl, bod lot yn beth yn wir, mae'n hollol... Mae fel dweud, petai pobl yn talu 90% o drethu, byddai'n gallu cael popeth am ddim. Ffain, ond dyw pobl ddim yn mynd i dalu 90% o drethu, neu beth bynnag gyda enghraifft eithafol. Felly, dyw pobl ddim yn gallu sgwario. Ydy pobl yn sgwario bod yna blaid gen Etholaidd, sydd hefyd, beth sy'n cael ei ddweud nawr yn globalist. Dwi'n meddwl lot o fod dyna ddim yn ei sens. Maen nhw'n deall y Plaid Cymru, ddim yn dros Cymru. Maen nhw'n gallu deall wrth gwrs mae yna bobl yn symud mewn, mae yna bobl yn gwybod cariad y pobl, mae yna bobl sy'n stor achos mae yna hoffi'r wlad, mae yna bobl yn symud mas. Fi'n credu mae pobl yn eitha call fyna. Ond dwi'n credu mewn ffordd ideolegol, dyw pobl ddim yn deall nag yn hoffi. Neu, maen nhw... Os hwnna'n cael ei weld eidoleg, dwi'n meddwl bod hwnna'n ddim yn... Mae'n boblogaidd gyda carfan o bobl, ond
i ddamau o pobl, mae'n sy'n bach yn weird, dwi'n meddwl, bod hwnna'n rhywbeth eideolegol, mwy na just, oce, mae bachan nesaf mae'n dod o lle bynnag, ie, mae wedi priodi Sian, beth bynnag, am yn deall mae'n rhywun wedi cael cam, a mae modd wneud dadl dros yn ddysgiliau pobl yma, i gwasanaeth iechyd neu gwasanaeth eraill, a busnes. Ond dwi'n meddwl, pobl yn teimlo bod dyna rhywbeth just bron bod dogmataidd. Ond mae'n rhaid bod, dyna lle mae, dyna yw glyfrwch, tymod, ag perygl, mae mor pernicious fasgaeth yn dyfa, achos mae'n arallu, rhan arall cymdeithas ac yn parddio nhw yn gweud nhw yw'r broblem yn dyfa. Mae nhw'n gweud, yn achos Trump, ond hefyd sy'n rhaid cerdded mewn ydy, ond sy'n rhaid cerdded mewn. Achos Trump, mae fe'n troi ater mewn fidwyr a gweud, nhw yw'r broblem. Mae pobl hyn yn broblem i ni. Tymod, mae fe'n, tymod, yn clasurol ffasgoedd yn dyfa. Beio grŵp ac edlyd y grŵp a parddio grŵp a defnyddio termau ofnadwy i amdano nhw i wneud nhw yn ananol. Beth mae fe'n trio wneud ydy gweud dyw pobl yma ddim yn ddynol yn y bôn. Mae fe'n trio tynnu ei hawliau dynol oddi arnyn nhw. Ac mae fe'n sôn am rwy nhw mewn gwesyllfeydd ac wedyn taflu nhw mas o'r wlad. Mae hwnna yn ffasgoedd. Ac mae rhaid i ni fod yn dwi ddim yn helpu ni trio sgoi y cwestiwn yna, tymod. Ac mae rhaid bod yn glid am bygythiad difrifol yr ideoleg yna. Ac mae rhaid i ni herio'r dadlau gyda pobl ac trio argyhoeddi nhw bod hwnna yn ffordd anghywir i feddwl yn dyfa. A nid nhw ein problem nhw, ein problem ni. A mae rhaid, mae yna dyletswydd fwysol ni i wneud hwnna. Mae lot i ddweud am hynny, ond dyna sut dwi'n teimlo. Ie, wel, mae modd i wneud ond mae yna lot o bobl yn ei feddwl, wel, beth ych chi'n sefyll drosto, beth amdano ni yn dweud. Mae yna modd cerdded mewn i'r trap sydd wedyn just wedi lladd blaid. So mae Blaid Cymru wedi cael ei weld fel pobl da, moesol, ond unwaith eto mas o bwyr a mewn grŵp. Dim angen newid polisi. Dim angen, dwi'n meddwl, i newid ideoleg. Mae'n ffordd mae rhywun yn cyflwyno rhywbeth yn bwysig. Dwi'n pryderu bod y blaid yn mynd i just bod yn naif. Bod ni just ddim... Mewn dwy flynedd ni'n gweld bod y Gymraeg eto ar drai. Mae wedi marw trwy ganrif yma achos bod ni ddim wedi cael pwyd sto fe. Mae'r cymunedau eto drai achos bod ni gyda Llywodraeth Llafur Gwan. A dydy reform ddim wedi cael ei curo. Ond lle dyn ni? Ond fel fi'n gweud, mae'n hollol bosib curo nhw. Mae'n hollol bosib. Ond ti'n gofyn i fi cwestiwn moesol na i roi mateb. Ie, dwi'n sy'n dod o... Dwi'n credu mae'n peryg bod pobl sy'n meddwl bod y bach yn weird. A bod pobl just ddim yn neud sens i lot o bobl. Wel, yn economaidd, y clasurol economaidd bydd nhw'n anghywir, a fi'n hapus i ddadlau gyda unrhyw ar y seiliau economaidd clasurol sydd yn sail i'r ddadl. Hynny yw, yn yr un ffordd bydde, o ran cyfyngiadau cyfalaf, mae pobl yn gwneud yr un pwynt. Ond beth sy'n ddiddorol, wrth gwrs, mae Llywodraeth Protectionist yw Trump yn dweud. Llywodraeth Protectionist, sydd yn... Bydd yn diddorol gweld os yw'n wneud hynny, ond... Wel, mae'n ddadl wedyn, ydy marchnad rhydd wedi... Dyma lle dwi'n meddwl yn swnio'n weird i bobl, lle mae'n pobl yn teimlo bod yr hen asgell chwith yn eitha protectionist. Mwyn amddiffyn cyflogau pobl a gamodau gwaith pobl a oedd y teimlo bod mewn fidwyr yn gallu tanseilio'r cyflogau a stwff yna, mae'n ti'n gwybod yn thethreg. A nawr mae Trump sydd wedi cymryd hwnna, tra mae'r chwith yn cael ei ffeindio hi yn dadlau dros i bod system laissez-faire, sef beth oedd arfer bod yn beth drwg i'r asgell chwith. A dwi'n meddwl bod hwnna'n yn drosi pobl. Dwi ddim yn laissez-faire na di. Y peth sy'n achosi
Y ffactor sy'n achosi mudo fwy y hyd o gwneud ydy fel Sorry, dwi'n eto gallu sydd. y newid hinsawdd. Mae rhan fwy o pobl ddim eisiau symud o'i rhan fwy o pobl ddim eisiau symud o'i gwledydd eu hunan ag nhw. Os ti'n edrych ar y gwledydd sy'n derbyn y rhan fwy o ffoduriad, mae'n achos bod yna ryfel drws nesaf neu rhyw argyfwng natur difrifol drws nesaf. Dyna pam mae gwledydd sydd am bwys. Ac yr ateb i hynny ydy... Nath miliwn o pwyliau dod i Brydain dechrau ganrif. Dyna reality. Dyna pam mae rhan... Dyna prif sy'n gyrru mudo, dyna fe. Wel, dyna'n reidrwydd, na'i gwe, achos mae miliwn o pwyliau symud i Brydain. Falle bod yna'n arwydd bod rhan i siarad. Ie, falle bod ti'n nhw. Ie, mae fel sydd sain yn dechrau torri bod y batri falle mynd yn wan. Dwi'n meddwl bod ni cyffwrdd at bethau. Hynny, so, i ni gael crynhoi i bobl, dyn ni gefnod gyda annibyniaeth, dyn ni'n creu bod hwnna'n angenrheidiol. Yn cam o hynny, mae rhaid cael Senedd Cymru sy'n actually wneud gwahaniaeth i bobl sydd ddim yn sefyll ar y ymylon ac sydd yn gofyn am danfon sternly written letters o hyd. Ond mae eisiau i'r blaid falle creu mudiad torfol sydd yn boblogaidd, ond sydd hefyd yn delio gyda pethau sydd o bwysig bobl sy'n gwneud gyda, a hefyd dangos gyfartaledd sefyllfa Cymru. A bod eisiau bod yn llafar ac yn lliwgar da hynny. A bod ni hefyd angen dechrau wneud hynna ar frys, achos ni'n erbyn grymoedd sydd ddim yn mynd i chwarae'n frwnt, sy'n mynd i pob ystriw i ennill. Dyn nhw'n mynd i cael y dadleuon moesol yma bethau. O gwbl, mae'n blaid o sbifs. Ac dwi'n meddwl mae rhaid i mudiad cynnydd newid ger, dwi'n meddwl. A dwi'n cynnwys fy hun yn hwnna, a falle rhoi'r 19 mis nesaf. I fi, mae Etholiad 2026 mor bwysig a byddai cael ei weld y trobwynt fel 1922 yng Nghymru. Dwi'n meddwl mae'n mynd i ddiffinio'r genedlaeth nesaf yn sicr os nad yn bellach. Mi allai pethau cael eu colli mewn blwyddyn a hanner os nad gen i yn rhyw ffordd, dwi'n meddwl, yn dod i'n brif blaid yn sicr yn braidd cryfach. Dwi'n meddwl mae'n mor bwysig a hynny. Felly, Colin, dyna ar nodyn digalw hwnna, falle. Neu realistig. Falle ofyn i ti ddod ar pep talk sydd yn fwy upbeat. Fel, hynny yw, ddim eisiau clodfori fe, sgol fy hun. Ond dwi yn credu bod e'n bosibl byliad gogref a gawn ni referendum a annibyniaeth o 10 mlynedd nesaf. Dwi yn credu bod e'n bosib bod Plaid Cymru mynd i ennill fel y plaid fwy yn etholiad sy'n dod. Mae yna bosibiliad gogref hynny. A dwi'n ffyddiog bod y pobl sy'n reoli'r blaid ar hyn o bryd yn mynd i rando ar nifer o bethau ti'n gweud, Siôn, nid pob un gyfeillio. Ond sawl peth. Ie, mae siarweiniad yn nhw, ond dwi'n methu cwmpa ysgwyddau swyddogion y blaid sydd yn fychan o ran nifer na'r aelodau hynny. Dwi'n meddwl, mae eisiau rhywbeth arweinydd, mae eisiau newid mood music a diwylliant corfforaethol y blaid, dwi'n meddwl, ryw raddau. Mwyn gallu tynnu mwy o bobl ac falle newid y ffordd o feddwl. A hefyd falle, mae eisiau cael mwy o sgwrsio fel hyn, fel bod ni'n gilydd yn trafod stwff fel hyn hefyd, achos dwi wedi dysgu a di procio meddwl fi yn y sgwrs yma hefyd, felly mae hwnna'n bwysig, dwi'n meddwl i'n mirian ni. Dwi'n gyfrannu un peth, Siôn. Ie. Wel na, mae e, dwi'n meddwl dyma di math o bethau eisiau cael, so byddai'n hoffi cael mwy o sgwrsio fel hyn ar podlediadau stwff. Ta beth, Siôn Jobbins ydw i, dwi'n mwyn siarad efo Colin Nosworthy yma ar Radio Cymru, eich hoff bodlediad, gobeithio. Byddwn ni'n fersiwn Saesneg o'r sgwrs yma, yn recordio hwnna hefyd, a ni'n cofio'ch gwylio ni ar YouTube Cymru a dilyn a rhannu gyda'ch ffrindiau teulu. Felly tan y tro nesaf gen i Siôn a gan fe, Colin, pob hwyl i chi.